Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитрӗ. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсене патшалӑх тӗревӗ параҫҫӗ. Тавралӑха тӗрлӗ енлӗ тирпей-илем кӗртмелле. Паян иртнӗ черетлӗ информаци кунӗнче тӗрлӗ темӑпа калаҫрӗҫ. Нумай тӑрӑхра сӗтпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Вӑл шутра Шупашкар тӑрӑхӗнче те. Пӗрлехи информаци кунӗ ытти пуҫлӑхшӑн 8-9 сехетре пуҫланчӗ пулсан, ял хуҫалӑх министрӗшӗн Сергей Артамоновшӑн ирхине 5 сехетрен. Шупашкар тӑрӑхӗнче пурӑнакансене пӗр ыйту канӑҫ памасть. Мӗншӗн сӗт хакӗ чакать? Ку муниципаллӑ округра халӑхран вӑтамран 7 тонна майлӑ сӗт пухаҫҫӗ. Вӑтам хак 17 тенкӗпе танлашать. Чӑрӑшкассинче вара литршӑн 15-16 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ялта 30 ҫын куллен сӗт парать. Вӗсен йышӗнче Ирина Яковлева та. Ирина Николаевна малтан 7-8 ӗне те тытнӑ. Халӗ вара шутне самай чакарнӑ, виҫҫӗ ҫеҫ хӑварнӑ. Сӑлтавӗ – сӗт хакӗ чакни. Кунне 60-70 литр сутать вӑл. Хӗлле 25 тенкӗ. Вот ун чухне чӑнах та хуҫалӑхра тӗкӗ парать, ҫав укҫа юсамалли, тумалли, ачасене пулӑшмалли пӗтӗмпех ҫав укҫа пит Вот ҫапла ӗнтӗ халь. Халь вара шутлаттарать. Если чӑнах та сӗт ҫакӑн пекех пулсассӑн, анчах каларӑм эпӗ, 70 ултӑ ӗнерен 40 ултӑ ӗне юлчӗ. Халь пӗлместпӗр-ха, ҫу ҫуркунне миҫене. Ҫак ялӗпе. 70 ултӑ ӗне тухатчӗ касӑран. Пӗлтӗр уже 40 ултӑ ӗне юлчӗ. Ну, хӗлле сутакансем нумай пулчӗҫ. Вӑтӑр ытла анчах тухать, наверное. Пысӑк сӗт вӑхӑтӗнче кашни ҫул ҫуркунне, вот ҫиччӗмӗш ҫул ӗҫлеп, ҫиччӗмӗш ҫулӑн чӑнах та сӗт хакӗсем чакса каяҫҫӗ. Вӑл пулнӑ та кӑҫал чӑнах та вӑйлӑрах чакса кайрӗҫ вӗсем ҫирӗммӗш ҫулхи пек. Хальхи пек хаксем пулнӑ ҫирӗммӗш ҫулта. Пӗлтӗр хакларахчӗ. Но кӑҫал шел пулин те сӗт пӗрремӗшӗн покупательский спрос сӗт илекенсен шучӗ чакнӑ тепӗр. Но ҫӗршывра ытти ҫӗршывсенчен илсе килнипе те сӗт нумайраххи, ну, профицит пулса кайнӑ рынокра тепӗр ӗнтӗ. Выльӑх тытакансене патшалӑх та тӗрев парать. Пулӑшу мелӗ ҫулсерен улшӑнма та пултарать. Икӗ ҫул хушшинче пӗлтӗр виҫӗм ҫул килти хушма хуҫалӑхсене патшалӑх укҫа панӑччӗ ӗне тытнӑшӑн. Ну, пысӑк укҫа мар, ну кӑшт ҫак тӑкакӗсене саплаштарма ҫитетчӗ ӗнтӗ. Кӑҫал ун пек меслет ҫук. Кӑҫал ҫак пулӑшӑва илес пулсан халь халӑхпа калаҫрӑмӑр. Самозанятый пек пулса регистрироваться тума тӑрӑшмалла. Пӗлтӗр кӑна ҫулталӑк хушшинче республикӑра 50 пин ытла ҫын регистрироваться тунӑ. Вӗсенчен ӗне выльӑх тытакан 10 пин ҫын ытла. Ҫак ыйтӑва культура ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура та малалла тӑсрӗҫ. Хӑй ҫине ӗҫленӗ пек регистрациленсен уйрӑм хуҫалӑхра ӗне тытнӑшӑн пӗр пуҫшӑн 7 пин ҫурӑ тенкӗ параҫҫӗ. Ҫакӑнпа пӗр тонна фураж тырри илме пулать. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсем минераллӑ им-ҫам туянсан тӑкакӑн 30 процентне тавӑрма пултараҫҫӗ. Техника илсен патшалӑх 40 процентне каялла парать. Ӗне туянсан виҫӗ пуҫӗшӗн нухрат илме пулать, кашнийӗншӗн 70 пин тенкӗ. Выльӑха искусствӑлла майпа пӗтӗлентерсен хакӑн 90 процентне каялла тавӑрма май пур. Сергей Геннадьевич ял ҫыннисене малашне муниципалитетсенчи фермерсене халӑхран сӗт пухтарса ӑна сивӗтмӗшре шӑнтсан тин сӗт заводне яртармалли мелпе усӑ курма пуҫласси ҫинчен те каласа кӑтартрӗ. Хальлӗхе Хӗрлӗ Чутайра ҫакӑн пек ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнӗлӗхпе пур тӑрӑхра та усӑ курасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.